Raúl Lira. Gloria a Dios. Levanta tu mano, por favor. Ahí donde está, por favor. Y repite, Dios. Vamos, repite, Dios. Hoy vine dispuesto a escucharte, a ser tocado por tu palabra. Transfórmame, restáurame, abre mi entendimiento para poder recibir lo que preparaste para mí en esta noche. En el nombre poderoso de Jesús, diga amén. Toca al que está a un lado de ti y dile, prepárate, porque Dios te va a hablar. Y es su palabra la que te va a cambiar. Amén. ¿Cuántos dicen amén? Dale palmas a Dios ahora. Vamos, dale palmas a Dios ahora. Yo creo que su palabra sigue transformando los corazones. Toma tu asiento si quieres unos momentos. Solamente hablaré unos minutos, pero yo creo que si tú pones atención, hay una palabra que puede cambiar la situación en la que estás viviendo. Yo creo que si pones atención, hay una palabra que puede cambiar tus pensamientos y libertarte. ¿Alguien está aquí? Yo quiero hablarte, aleluya, basado en la palabra de Dios. Gracias, Espíritu Santo. Hay un versículo, aleluya, que me llama la atención, que está en Génesis, capítulo 19, versículo 26. Y dice, en el nombre del Padre, del Hijo y del amado Espíritu Santo, entonces la mujer de Lot miró atrás, a espaldas de él, y se volvió estatua de sal. Alguien diga amén, por favor. Dice, entonces la mujer de Lot miró atrás y se volvió estatua de sal. Toca al que tienes a un lado y dile, no mires atrás. Vamos, toca al que tienes a un lado y dile, no mires atrás. Quiero leerte otro versículo que está en Primero de Reyes, capítulo 19, versículo 18. Capítulo 19, versículo 19, y dice, partiendo de allí, halló Eliseo, hijo de Safat, que araba con 12 yuntas delante de sí, y él tenía la última. Y pasando Elías por delante, él le echó su manto. Entonces, dejando los bueyes, vino corriendo en pos de Elías y dijo, te ruego que me dejes besar a mi padre y a mi madre, y luego te seguiré. Y él le dijo, ve, vuelve, que te he hecho yo. Y se volvió y tomó un par de bueyes y los mató. Repite, los mató. Vamos, alguien repita, los mató. Y con el arado de los bueyes coció la carne y le dio al pueblo para que comiesen. Después se levantó y fue tras Elías y le servía. Una de las cosas que me llama la atención para poder cambiar de vida, para poder cambiar la situación en la que estamos viviendo, la primera es no voltear atrás. La segunda es matar el pasado. Y la tercera es creer en lo que está enfrente de nosotros, creer en lo que hay delante de nuestras vidas. ¿Alguien está aquí? Lo primero es no voltear atrás. Lo segundo es matar el pasado. Y lo tercero es creer que tenemos un presente. Hoy yo vine a hablar con alguien de parte de Dios para decirle, tienes un presente, tienes un futuro por delante. Yo no sé qué tan bajo has caído, pero algo sé, que si estás con vida, aún tienes presente, aún tienes futuro, y hay algo grande que tú puedes lograr. Alguien alabe a Dios ahora. El problema de nosotros es que estamos tan enfrascados
en un pasado, en un fracaso, que se nos olvida que mientras haya vida, hay esperanza. Y si tú tienes vida en esta noche, aún puedes lograr cosas grandes. Linda le basaba caer. Yo sé lo que es una adicción. Yo sé lo que es una malilla. Pero un día tuve que olvidar ese pasado y entender que había un presente para mí. Un día tuve que olvidar hasta dónde había caído y enfocarme en lo que estaba delante de mí. Tú no entiendes ni tienes la capacidad de comprender qué tan lejos puedes llegar si crees en el presente, si crees en lo que está delante de ti. Tú no necesitas que nadie venga a creer por ti. Si tú crees, lo puedes lograr. Hace un momento predicaba en otro lugar y les decía, yo recuerdo que cuando estaba en la adicción, nadie quería pasar tiempo conmigo. Nadie quería Raúl Lira con ellos. Nadie quería que yo estuviera a su alrededor. Te hablo de amigos, te hablo de familia. Pero yo olvidé ese pasado y me enfoqué en un presente. Y ahora, todo aquel que quiere pasar tiempo conmigo, me tiene que esperar 6 meses. Alguien lo dijo aquí. ¿Saben por qué? Porque Dios te devuelve tu valor. Alguien repita, se me va a devolver el valor. Lo que tienes a un lado, dile, tú vales mucho. Deja de voltear atrás. La mujer de Lot tuvo un problema muy grande. Dice la Biblia que esta mujer volteó atrás. Y cuando volteó para atrás, la palabra dice que se convirtió en una estatua de sal. Lo que me llama la atención es que esta mujer no volvió atrás, volteó atrás. El problema más grande que te hará fracasar es voltear atrás, es recordar el pasado. Esta mujer no necesitó regresar. El simple hecho de voltear atrás la paralizó por completo. Lo que paraliza sueños, lo que paraliza metas es voltear atrás. No importa lo doloroso, no importa lo frustrante, no voltees atrás. Camina hacia adelante sin importar lo que tengas que perder. ¿Sabe cuál es el error? No necesariamente tienes que volver. El simple hecho de voltear atrás paralizará tu vida. El simple hecho de recordar todo lo que te ha hecho daño te puede volver a hacer recaer. Hoy yo te invito a que no voltees más atrás, voltea hacia enfrente. Esta mujer volteó atrás y hasta el día de hoy tú puedes ver esa estatua ahí paralizada. Hay sueños que se paralizan cada vez que tú volteas atrás. Hay ilusiones que se mueren cada vez que tú volteas atrás. Hay metas que terminan cada vez que tú volteas atrás. Hay familias que se destrozan cada vez que tú volteas atrás. ¿Alguien está aquí? Cada vez que tú volteas atrás, estás destruyendo algo. Cada vez que tú volteas atrás, estás paralizando el propósito de Dios sobre tu vida. La Biblia dice que Elías encuentra a Eliseo. Y cuando lo encuentra, Eliseo tuvo que hacer una cosa para poder caminar hacia enfrente. Pregúntame qué. No, usted no quiere que predique. Pregúntame qué. Dice la palabra que él agarró y mató los bueyes. Él agarró y mató su pasado. Todo lo que representaba su pasado, él lo mató. Linda, le masai, Leo. Espíritu Santo ahí. Lindo, le majanda, le masan. Lo que me llama la atención de Dios no es cuán bajo podemos caer. Lita mae sanda. Lo que me llama la atención de Dios es cuán alto nos puede levantar.
No me llama la atención lo que podemos perder. Me llama la atención la restitución que Dios trae sobre nuestras vidas. Y aunque parezca que todo está perdido, hay algo de Dios para tu vida. Hay un propósito de Dios para tu vida. Prepárate, porque aunque tú sientes que perdiste, prepárate que Dios te devolverá la confianza de los tuyos. Lindo lema. ¡Sale de cande! ¡Amén! Yo quiero que alguien le dé aplausos a Dios, por favor. Yo siento al Espíritu de Dios tocando los corazones. Hay gente aquí que marcará un antes y un después. Dios comenzará a hacer algo con tu presente. Llegó un día donde yo tuve que decirle adiós al pasado. Tuve que decirle adiós a lo que me ataba a un pasado, para darle oportunidad al presente que Dios tenía sobre mi vida. ¿Sabe cuál es el problema? El problema es que tenemos la mano ocupada y Dios no nos puede entregar un presente ni un futuro. ¿Alguien está aquí? Tienes que matar el pasado. Repite, mataré el pasado. Mataré el pasado. Vamos, di. Mataré el pasado. Mataré el pasado. Escucha, hay un problema. Una ocasión yo estaba estudiando cómo es que los changos son cazados en África. Y los cazadores hacen un hoyo en el piso. Y en ese hoyo solamente cabe la mano del chango. ¿Alguien está aquí? Y en el hoyo le ponen dulces. Le ponen cacahuates. Cuando el chango mete la mano, al agarrar los dulces, la mano ya no sale. Ahí alaba a Dios. Y los cazadores comienzan a acercarse hacia esos animales. Pero por no soltar los cacahuates, por no soltar los dulces, terminan perdiendo la vida. Hay gente aquí que Dios le está hablando ahora. Tienes que soltar eso, porque Dios quiere salvarte. Tienes que soltar eso, porque Dios quiere restaurarte. Es tu decisión. Eliseo mató el pasado. Mató todo lo que le ligaba al pasado. Pregúntame qué tienes que hacer tú al salir de este lugar. Matar toda relación que te liga al pasado. Si hay algo que te recuerda a la droga, mátalo, apártate de ellos. ¿Alguien está aquí? Si hay una relación que te recuerda a las drogas, apártate de ahí. Si hay un amigo que te recuerda a las drogas, apártate de ahí. Si quieres cambiar, tienes que matar todo lo que te enlace a un pasado. Si es posible, cámbiate de colonia, pero mata toda relación que te ligue al pasado. Escucha, la Biblia dice que Eliseo mató el pasado, mató a los bueyes y caminó hacia enfrente. No solamente el matar el pasado, sino creer en un presente. Yo creo que todos los que están aquí, Dios los dotó de capacidades, de dones, de habilidades. Y si tú crees en aquello por lo que eres bueno, Dios hará algo con eso. Yo no ocupo preguntarte, pero sé que cada uno es bueno en algo. Si tú usas eso, en lo que eres bueno, saldrás adelante. El que es bueno cantando, cante, Dios lo va a bendecir. El que es bueno carroceando carros, carrocee, Dios le dará su propio taller. El que es bueno en carpintería, agarra el martillo, que Dios le dará su propia carpintería. ¿Alguien está aquí? Pero si tú no crees, nadie va a creer por ti. Porque los que te rodean creen conforme a tu fracaso. Y dicen, es un adicto más. Es un delincuente más. Pero tú puedes cambiar la historia. Eliseo creyó en un futuro. Creyó en un presente. La Biblia dice que Elías se fue. Y Eliseo agarró el manto y golpeó las aguas de la misma manera que lo hacía Elías. Y las aguas se partieron en dos.
Dios lo usó también a él. ¿Por qué? Porque no solamente mató el pasado, sino creyó que Dios podía hacer algo con su vida. Si tú lo crees, Dios hará algo. Cuando Dios me lleva a otro país a predicar, a otras ciudades, siempre la misma pregunta: Señor, ¿por qué si hay gente mejor que yo? Gente que nunca usó drogas, gente con más habilidad para hablar, ¿por qué me llevas a mí? Y Él siempre me ha contestado lo mismo: Raúl, no es tu capacidad, es lo que tú has creído. Y si sigues creyendo, te llevaré más alto. Hay gente aquí que Dios le dice hoy: no se ha terminado nada. Yo tengo propósito contigo. Pero esto lo quieres creer tú. Yo no lo voy a creer por ti. El chiquilín no lo va a creer por ti. Alexis no lo va a creer por ti. Esto lo tienes que creer tú. El límite es el cielo. Si tú lo crees, Dios te puede devolver esa familia. Si tú lo crees, Dios te puede devolver esos hijos. Si tú lo crees, Dios te puede devolver el respeto que se te perdió. Si tú lo crees, Dios te puede devolver el valor. Si tú lo crees, Dios levantará tu cabeza. Si tú lo crees, Dios hará algo contigo. Si tú lo crees, Dios comenzará a obrar de una manera explícita. Ay, si tú lo crees, Dios moldeará ese corazón. Si tú lo crees, Dios hará algo especial. Si tú lo crees, recuperará lo perdido. ¿Cuántos creen que Dios hará algo? Aprovecha la oportunidad de estar aquí. ¿Alguien está aquí? Aprovecha que estás aquí, no estás muerto. Porque mientras tengas vida, hay esperanza. Yo lo único que le agradezco a Dios fue que no me morí mientras usaba drogas. Porque gracias a que seguía con vida, aún pude hacer algo con mi vida. Gracias a que la droga no me mató, aún pude hacer algo con mi vida. Gracias a que seguía con vida. Y si tú estás respirando el día de hoy, alaba a Dios, que es lo único que necesitas, respirar. Porque mientras estés vivo, hay esperanza. Mientras estés vivo, Dios te está diciendo: aún no he terminado contigo. Alguien repita: mataré mi pasado y creeré en mi presente. Pero hay gente que prefiere creer más en esa bolsita que en lo que Dios va a hacer con ellos. Se fueron aquí 15. ¿Sabe cuál es el problema? Que tenemos que creer. Tenemos que creer. Y yo se lo compartí hace un momento a los otros muchachos allá. Y les decía: si tú me dices dónde vives, yo te voy a decir dónde está la Conecta cerca de tu casa. Y es la realidad. Pero yo tengo que creer en mí. Y cada vez que paso por esos lugares donde yo sé que puedo pararme del carro y comprar una dosis, tengo que creer en mí y decir: no, Raúl, Dios te libertó. No, Raúl, Dios ya hizo la obra. No, tú no puedes volver atrás. ¿Sabes cuál es el problema? El problema es que cuando tú estás en ese momento, dejas de creer en ti. Pero yo sé que aquí hay una generación que mandará a volar al diablo y creerá en el propósito de Dios sobre su vida. Creerá que Dios aún tiene algo con ellos. ¿Cuántos creen que Dios puede hacer algo sobre sus vidas? Y te digo algo: dale palmas a Dios, por favor. ¿Y quieres que te diga algo? Pregúntame qué. Es lo único que necesitas. Tú, creer en ti. No busques que nadie crea en ti, ni el que está a tu lado, ni los que están en casa. No, no, cree tú en ti. Porque si tú crees en ti, llegarás a donde estés capaz de creer. He conocido mucha gente que ha logrado cosas grandes. Y lo único que tuvieron que hacer es creer que Dios estaba con ellos y creer que ellos podían lograrlo.
¿Alguien cree aquí que puede lograr algo? ¿Alguien cree aquí que Dios le va a devolver familia? ¿Alguien cree aquí que Dios le dará su negocio propio? ¿Alguien cree aquí que Dios hará algo? ¿Alguien alabe la gloria de Dios? Alaba a Dios si lo crees. Dale palmas si lo crees. Alguien alabe a Dios. Cada vez que la tentación se te presente, pelea contigo. Como David lo solía hacer. Él peleaba con él mismo y decía: alma mía, alaba a Jehová. No te olvides que Él te sacó del hoyo de la desesperación. No te olvides que Él es el que te corona de favores. No te olvides. Y comenzaba a pelear con él mismo. Yo te puedo decir que eso es lo que me ha funcionado a mí. Cada vez que llegan esos pensamientos, peleo conmigo mismo. Y yo peleo conmigo. Yo peleo conmigo. Aprendí a pelear conmigo. Aprendí a pelear y a decirme: Raúl, no puedes menospreciar lo que Dios ha hecho. Y yo vine a decirle a alguien: no puedes menospreciar que Dios te tiene en este lugar. Deja de hacerte el proceso cansado y camina hacia enfrente, que te espera la bendición de Dios sobre tu vida. Ahí repita: me espera la bendición de Dios sobre mi vida, sobre mi casa, sobre mis hijos, sobre mi matrimonio, sobre mis finanzas. Me espera un futuro grande. Yo quiero hacer una oración especial por ti que dices: caminaré hacia enfrente. ¿Alguien cree que va a caminar hacia enfrente? Ponte de pie. Ponte de pie y a partir de hoy dejarás de lamentarte por los fracasos. A partir de hoy dejarás de lamentarte por lo que hiciste mal. A partir de hoy fijarás tu mente en lo que viene y no en lo que pasó. Vamos, levanta tus manos y cierra tus ojos. Ahora, ahí está el Espíritu de Dios. Ahora, más Espíritu Santo, más de ti. Más de ti, más de ti, Padre. Aún más de ti, más de tu presencia, más de tu presencia, más de ti. Ahí está el Espíritu de Dios, más. Vamos. Ahí está Dios, más. Yo siento una unción de restauración, más Espíritu Santo, más. Ahí está Dios haciendo una obra en tu corazón. Desde que llegaste a este lugar, Dios está haciendo una obra en tu corazón. Y te ha servido para meditar. Y has pensado muchas cosas. Y Dios me muestra cómo estás ahí, acostado, meditando. Hice las cosas mal. Pero voy a cambiar eso. Esas conversaciones internas que has tenido contigo, yo las he escuchado. La presencia de Dios romperá las cadenas en el nombre de Jesús. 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 Padre, yo oro por cada hombre que está en este lugar. En el nombre de Jesús. Más de tu presencia. Más de tu presencia. Padre, hazles entender que hay un futuro sobre sus vidas. Hazles entender, Padre, que hay algo bueno que está delante si ellos permanecen. Tu palabra dice que si resistimos al diablo, él huirá de nosotros. Pero primeramente dice que nos sometamos a ti. Danos, Padre, la fuerza para someternos. Danos la fuerza, Padre, para someternos en el nombre de Jesús. Más de su presencia. Levanta las manos ahí donde estás. Padre, yo te ruego por cada familia representada en estos varones, cada esposa, cada madre, cada padre, cada hermano, Padre, que representa a ellos. Bendícelos. Guarda sus entradas, guarda sus salidas,
pero sobre toda bendición, que tu presencia sea lo más grande que tengan. En el nombre de Jesús. Hoy creemos, Padre, en que no voltearemos atrás. Mataremos todo lo que diga nuestro pasado y caminaremos hacia enfrente. Aún hay vida, aún hay algo que nos espera adelante, en el nombre de Jesús. Te damos la gloria, la honra y la alabanza. Dale palmas a Dios en esta hora. Vamos, dale palmas a Dios. Dale palmas a Dios. Yo quiero que alguien repita: no existe un pasado. No creo que me entendió. Repita: no existe un pasado. Existe un presente. Y está en la mano de Dios. Amén. Dios te bendiga. Amén. Atesora esta palabra en tu corazón y ponla por obra. No des más vueltas. No hay nada detrás. No hay nada en el pasado. Todo lo que te espera está delante de ti. ¿Cuántos dicen amén? Amén. Así yo entrego el lugar, amén, a quien corresponde.